Le Speaker de Lasanble Nasional, le Deputy Prime Minister e mo bann koleg minis, les PPS et membres de l'Assemblée nationale, Her Excellency Mrs Lisa Simrisking, UN Resident Coordinator, bann manm du corps diplomatique, le Lord Mayor, le Prezidan e bann manm du Senior Citizen Council, tou bann distinge zinvite e tou nou bann gran dimoun ki prezan, bonzour. Li fer mwa ankor enn fwa enn gran plezir pou akeyir zot zordi a lokazion de selebrasion Zourne Internasional pou nou bann personn aze. E mo bizin dir, sak fwa nou finn organiz sa selebrasion la, e a sak fwa, mo touzour ena dan mo memwar lakantite de nou bann gran dimoun ki deplase pou vinn ansam avek nou pou selebre. E mo bizin dir zordi, zot inn vinn an pli gran nonb ankor. Bravo a zot. E mo bizin prezant nou eskiz osi, parski kan mo'nn rantre mem deza, le atrium la inn fini ranpli net. E la mo pe trouv komie dimoun ki pe dibout. Donk, mo pou fer enn manier ki mo diskour pa sa kantite long la, parski mo konpran ki zot pou fatige osi. Me les mo dir mersi. Mersi sirtou pou tou zot kontribision, pou ki seki zot inn fer nou repiblik vini azordi. Se gras a zot zefor. Zot finn fer fas a boukou de defi dan lepase. Zot inn fer boukou sakrifis. Dayer, mo bizin dir ki ena komie bann gran dimoun ki ankor pe travay, ankor pe aport enn gran kontribision a lasosiete, a nou lekonomi e o pei. Ki li dan karo, ki li dan lizinn, ki li dan biro e ki li dan lakaz. Zot fer zefor e sakenn dan zot inn konn progre e inn fer nou pei kontigne devlope. Zot finn fer de sort ki zot zanfan konn lir, konn ekrir, gagn ledikasion akademik, gagn laprantisaz, e tousala finn amenn lavansman a zot nivo personel e dan lafami. Zot manier viv, li enn veritab lexanp pou nou bann zenes. Lerespe ki zot finn toultan ena pou lafami, kan zot ti ankor pli zenn, lerespe ki zot mem zot inn demontre pou nou bann ene a sa lepok la, e lerespe ki zot demontre pou nou bann vwazin, lezot kominote an zeneral, zot inn montre ki manier nou kapav viv an akorite. Lefe ki nou enn pei de diferan kominote, diferan relizion, kot nou pratik e kot nou al dan bann lie de kilt, me sa pa finn amenn divizion, okontrer, sa ranforsi nou e montre ki gras a nou konportman, a zot konportman, zot inn amenn ankor plis solidarite dan nou sosiete. kouma zot inn fer zot lexperyans dan lavi, zot inn fer fas, finn ena, biensir, bann bon moman, me finn ena osi bann moman bien, bien difisil. Me selman, zot tou inn persevere. Zot inn travay, e mo bizin dir, lame dan lame. E kan nou finn konn bann moman de zwa, kan nou selebre, zot finn partaz, ki li gato patat, ki li gato mari, ki li gato lalinn, ki li seway, nou finn kone ki manier, atraver sa zes la, nou konsolid linite nasional. E donk, zot, zot kouma enn rezervwar de bann valer ki bien for e ki bizin kontigne transmet a nou bann zanfan. Se sa lafors nou pei. E kouma inn dir taler la, le UN Resident Coordinator, atraver le mesaz mem du sekreter zeneral des Nations Unies, Moris regilierman site kouma enn lexanp, e dan sa domenn la, enn lexanp de koexistans pasifik, kot ena lape, kot ena stabilite. E sa, se labaz mem, le fondman mem pou nou kapav fer ankor plis progre, pou nou kapav avans ankor pli divan. Aster, kan nou, kom enn gouvernman, nou rekonet tou sa, se poukwa ki li inportan, kouma mo koleg laminis Daureeawoo inn dir, pou tou seki zot inn fer, li nou devwar sakre pou ki zot, zot viv dan ladignite e avek bann fasilite ki pena aster la, mo sir ki bann seki pou pran zot retret, zot viv dan enn konfor ki otan ki posib, kom enn gouvernman, nou la pou donn le soutien. Dignite, se enn mo kle pou nou. Se enn de bann priyorite pou nou bann gran dimoun. E zordi, mo kone mwa, par temwagnaz, ki ena boukou parmi zot, zot pa bizin depann lor zot bann zanfan. E dayer, ena ki nepli mem ena zanfan, zot depann lor zot mem. E mem ki dan pa mal de bann fami azordi, zot mem parfwa detanzantan zot kapav donn enn koudme zot bann zanfan, oubien fer enn ti gatri a bann ti zanfan. Donk sa, li fer nou leker kontan. E ankor plis, nou leker kontan kan mo trouv zot dan plizier repriz kot mo'nn gagn lokazion zwenn avek nou bann gran dimoun, zot al kanpe dan sant rekreatif. E la, mo bizin dir, kan mo get zot sourir, be evidaman, li fer nou leker sourir osi. E donk, nou pou kontigne soutenir zot lor la. Alor, li inportan ki zot kontigne res aktif. E sa, li inportan sirtou pou zot lasante. Ki zot lasante fizik, me lasante mantal. E zisteman, kote lasante, Madam Laminis inn dir, nou'nn gete osi dan sa klip la, zot pou rapel moman ki zame nou finn kone dan nou lavi, kan nou'nn fer fas a Covid. Me ki manier gouvernman inn donn enn latansion partikilier a nou bann gran dimoun. E mwa, mo pou dir, nou fier kan nou'nn fini pas sa kap la e kan nou get lepase zordi, komie lavi nou'nn kapav sove sirtou nou bann gran dimoun ki ti vilnerab. E azordi, enn seri de bann mezir ki laminis finn fer ou rapel, ki deza an viger, me osi sak lane nou fer vaksin lagrip, Minister Lasante, Minister Sekirite Sosial, enn kolaborasion pou kapav kontigne protez ou. Kouma inn dir, fer dokter vinn lakaz kot ou pou kapav get nou bann gran dimoun. Donk, ena boukou fasilite. Me selman, mo pou kontigne repete, nou bizin fer enn manier, pe inport nou laz, biensir dapre nou kapasite fizik, nou bizin fer lexersis. E seki pli fasil pou nou bann gran dimoun, se lamars. Pa dir demin, apre demin, oubien dan enn semenn, parski fode pa li ariv enn sitiasion kot li vinn tro tar. Alor, mo kontigne kont lor zot pouki zot okip zotmem, zot lekor, zot lasante, parski mo'nn touzour dir, e li aplik pou tou dimoun sa, premie priorite de enn sitwayin, li bizin so lasante personel. Zot pou rapel, 5 an de sela, an 2019, mo ti la isi avek zot, mo sir parmi boukou ti prezan, e mo ti promet kiksoz lor pansion. Ki mo ti promet? Mo pa tann zot, zot pa'nn manze gramatin? Mo ti promet ki nou pou fer pansion vinn 13 500 roupi. Eski mo'nn tenir parol? Ah, aster mo tann zot. Ah, ou'nn lir dan mo lespri. Nou'nn fer plis ki sa. Nou'nn al odela. E ki le dokter Navin Ramgoolam ti pe dir sa lepok la, 2014? Madam laminis Daureeawoo inn dir taler la, mo pa pou repete, pansion ti 3623 roupi. E ki dokter Ramgoolam ek Paul Bérenger ti pe dir an 2014? Zot ti pe dir ki pa pou kapav donn ogmantasion dan pansion pou nou bann gran dimoun. E seki pir, seki pir, zot pa kapav done zot. Nou, nou'nn fer li. Zot al konteste sa devan Lakour Siprem. Inn al ziska devan Privy Council. Zot depans gro larzan, pey bann avoka, senior counsel, pou al laba, pou al dir sa ogmantasion pansion ki gouvernman inn done la, li enn bribe elektoral sa. Li ilegal sa. Zot al laba, zot dir bann ziz angle, pa ti bizin done sa, pa ti gagn drwa done sa. Mo fer zot rapel. Selman, laba, ou kone, bann ziz angle kone, inn zize, inn met zot deor, e inn trouve ki nou, nou pe travay pou le bien-être de nou bann gran dimoun. E Madam Daureeawoo, laminis, inn fek dir taler la, zot pe koze la, e koinsidans, zot koze yer, parski zordi nou, nou ena nou selebrasion. Ou kone, mo fer zot rapel ki lopozision ti promet a nou bann gran dimoun, ti dir zot tou pou kapav al La Réunion gratwitman. Hein? La Réunion. Be, La Réunion, lerla nou'nn al dekouver ki Dokter Ramgoolam ti pe dir La Réunion ki trouv dan Moris mem. Eski ou tann zot koz La Réunion zordi? Yer, par exanp, zot pe koz pou gran dimoun yer. Ou'nn tann zot dir, be nou pou fer bann gran dimoun al gratwitman La Réunion, gagn enn sezour laba? Fini! Ou kone, telman zot koz manti. Kelke tan de sela, la, ziska mem yer, ki zot ti pe dir? Ki zot pe dir? Zot pe dir lekonomi dan leral. Zot akiz nou, zot dir nou, nou'nn fer lekonomi fer fayit. Zot dir nou, zot dir lapopilasion pena kas. Zot dir lekonomi dan ICU. Hein? Selman lekonomi dan ICU, me yer, zot vinn dir, zot pou fer sa, zot pou donn sa, zot pou pey sa. Kouma zot pou fer sa? Ou kone sa kalite mansonz la? E mo dir manti. Sey konn koz manti korekteman osi, papa. Pa sa kalite la. Aster mo pou dir zot enn zafer, zot reflesi. Ou kone, seki vreman inn fer mwa, mo bizin dir, mo'nn servi lemo gagn degou. Gagn degou. E mo pou dir li an kelke mo, parski pa pou kapav pas tro lontan pou dir zot tou bann detay lor la. Mo trouv le Dokter Navin Ramgoolam vinn dir, kan li ti malad, nou finn fer enn manier pou retard avion pou pa kapav al fer bann swin medikal dan Lenn. Ou kone ki kalite demars, non selman mwa, me mo gouvernman, mo pa site bann kamarad minis osi, minis lasante, minis finans, e bann minis ki ti konserne, kone ki kalite demars nou'nn fer. E mo bizin remersie Lenn. Lenn osi inn donn tou so koudme pou kapav gagn enn avion, pou kapav transport li pou al fer bann swin laba. Nou dir mersi Lenn, biensir. E zordi vinn dir nou retard avion, nou pa ti oule ki li ale. Me ou kone, mwa e mo gouvernman, nou ena enn konsians bien, bien kler. Nou kone ki nou'nn fer. E kan ou trouv, e mo dir li ankor, si ena pou refer, nou pou refer li ankor, nou pou redonn nou koudme. Alor vinn tom dan bann bases parey, vinn koz manti, vinn blefe. Avek sa kalite dimoun la, ou pa pou kapav ena konfians. E taler la, taler la, mo'nn tann le prezidan Senior Citizens Council, Misie Prem Seebarat, dir enn zafer. Li dir ki ou pe viv kouma enn pwason dan dilo. Be ou kone, kouma enn pwason dan dilo, ou bizin fer bien atansion, parski lopozision ena bann labwet. Ou kone? Me avek sa labwet la, ena bann gro lamson. E ou kone, ena enn exper lot kote. Enn exper ki abitie may rekin. Alor, si li kapav may rekin, be bann pwason kouma zot, fer bien atansion, napa al mord dan sa labwet la, papa. Me les mwa mo dir zot, ki manier nou, nou pe kapav pey pansion e lezot bann led finansier ki nou pe done? Se parski nou enn gouvernman ki pe travay. Nou enn gouvernman ki pe kre larises. E nou enn gouvernman ki ena enn lobzektif, se amelior ou lavi. Se poukwa, azordi, mo pran enn lot langazman avek zot. E mo kapav dir zot, dan prosin manda, nou pou fer pansion vieyes vinn 20 000 roupi. E mo redir ankor enn fwa, mo redir ankor enn fwa, seki nou ti promet kan mo ti la isi, langazman ki mo ti pran, mwa, mo gouvernman avek nou bann gran dimoun, nou, letan inn prouve, inn montre ki manier nou respekte nou langazman. E mo kapav dir zot, mo kapav dir zot osi, parey kouma nou ti fer dan lanons ki mo ti fer isi mem, e mo ti gagn lokazion kan zot ti konteste, mo ti al lakour, mo ti al depoze, mo ti montre lakour ki manier nou ti travay, sirtou avek Minister Finans, avek Minis Finans, ki manier nou ti elabor leplan pou kapav pey sa pansion la. Mo kapav dir zot e asir zot, nou'nn fer sa travay la deza, se poukwa mo pa vinn anons bann zafer alalezer. Zot kapav kont lor nou e nou pou respekte nou langazman. Mo kone osi ki ou pran traka pou bann zanfan, pou bann seki ena zanfan. E nou kone osi ki manier, la osi, kouma enn gouvernman, nou travay pou aport enn soulazman a tou kategori de nou sosiete. Aster la, kan enn mama pe atann pou gagn enn zanfan, e li fini fer so siziem check-up medikal ki obligatwar, li gagn seki nou apel enn pregnancy care allowance de 3000 roupi. E apartir siziem mwa de groses ziska so bebe gagn 6 mwa, mama la gagn enn maternity allowance de 2000 roupi sak mwa. Mintnan, kan lanfan ne, ziska ki li gagn 3 an, li gagn enn allowance de 2500 roupi par mwa. E pa fini, la nou fini met li an pratik apartir 3 an ziska ki li gagn 10 an, li gagn enn allowance de 2000 roupi par mwa. E nou zanfan, kan li ariv laz 18 an, la osi nou dir bizin donn e li e lafami enn koudpous, nou donn li enn one-off grant de 20 000 roupi. E la, zot inn trouve ki pou nou bann zenn de 18 a 25 an, nou fini inplimant enn proze pou kapav donn zot linternet gratwi. Donk tousala, tousala, ou kone, zot ki parmi bann paran, zot kone ki manier tousala aport enn soulazman, aport enn led a lafami. E mo'nn dir, dan prosin manda, nou kone ki manier priyorite de sak fami, sak sitwayin dan nou pei, se gagn enn twa pou limem. E pou nou bann zenn, ki kan zot koumans zot karyer profesionel, nou kone ki manier zordi, li pa fasil, parski bizin fer boukou zefor, sakrifis pou resi aste enn bout later, pou resi konstrir enn lakaz, pou resi aste enn lakaz mem. Se poukwa, prosin manda, langazman ki nou pran, tou bann zenn ki de 18 a 35 an, kan zot pran enn loan pou atenn sa lobzektif la, se le gouvernman ki pou pey lintere lor sa loan la. Alor, ena enn, mo dir dan enn mo, ena enn filozofi deryer sa mezir la. Parski ou'nn trouve ki manier nou koleg le minis, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, pe amenn sa proze pou konstrir 12 000 lakaz. La, touzour pa koz dan ler, 8000 lakaz deza fini an santie. E parmi, nou pe livre deza. Alor, se dan sa filozofi ki nou le gouvernman fer seki nou kapav fer, e li san presedan seki nou pe fer, me nou donn koudme osi tou dimoun ki ena lemwayin, ki kapav pran enn loan, pou ed zot osi. Sa pou aport enn soulazman o nivo nasional. Me ou get sa kantite kiksoz ki nou pe fer la, mo pa pou gagn lokazion pou enimer tou, me sibsid ki nou pe done lor bann danre esansiel de baz, kouma diri, lafarinn, gaz menaze. Gaz menaze, ou pe pey li pli bon marse zordi ki seki ou ti pe peye sou gouvernman Ramgoolam dalor. Alor ki gaz menaze a linportasion pe kout pli ser. Dan domenn ledikasion, seki nou apel pre-primer, nou ti abitie apel sa, kouma nou apel sa? Lekol peye, non? Ti bizin lekol peye, parski bizin peye. Me kot lekol peye zordi? Lekol peye inn vinn gratis zordi, pa bizin peye. Ziska zordi, mo fier, nou'nn fer liniversite piblik vinn gratwi. E ou get devlopman dan pei, devlopman partou. Sime, flyover, pon modern. Dan sekter lasante, madam laminis finn dir, Area Health Centre, Mediclinic, lopital modern. Dan sekter transpor, la, mo kamarad Alan Ganoo, li pa la mem la. Wi, li bon, li lev lame parski li pe fer bis elektrik vini, biento nou pou gagn bis elektrik. E nou'nn fini fer trin vinn enn realite dan nou pei. E mo kapav dir zot, dan lavenir, nou pou etann servis Metro Express. Mo'nn fini anonse, li pou sorti depi Redwi, li pou al ziska les de nou pei, li pou sorti depi ziska plas imigrasion ki nou pou al fer, li pou al ver lenor, li pou al ver lesid, li pou al ver lwes. Alor, ou trouv dan kat kwin nou pei, ou pe trouv devlopman partou, san presedan. E la, ankor enn fwa, lopozision, mo revinn lor la parski li inportan pou fer zot rapel, lopozision dir, be pena kas pou fer tousala. Nou, nou pe fer. Nou pa pe zis koze, nou. Nou pe fer, ou pe trouv li avek ou lizie, bann realizasion la. Me zot, zot dir ou pena kas. Apre ki zot dir ou? Zot dir ou det piblik pa pou permet fer sa kalite devlopman la. Me ankor enn fwa, mo dir, ena det. Mo pa dir pena det, ena det. Me nou kone, nou, sa det la, li enn det ki nou kapav, seki nou dir, manage. Par exanp, parey kouma zot, seki ena inn pran det pou kapav aranz enn lakaz, aste enn later, me ou pa pran det plis ki bizin. Ou pran det ki ou kapav servis, ki ou kapav repeye. E nou, kouma enn gouvernman, nou pran det ki nou kapav repeye. Zame ziska ler nou pa'nn mank a lobligasion pou pey nou det. Zame. E pa pou manke osi. Par kont, nou pe fer enn lot kiksoz ki ansien gouvernman travayis pa'nn fer, setadir travay pou kontigne diversifie nou lekonomi, travay pou fer sak sekter de nou lekonomi kontigne amenn pli boukou reveni, parski kan nou gagn pli boukou kas, lerla nou kapav depans plis pou tou dimoun. Se poukwa, kan ou konpar nou, seki nou pe fer la, seki mo'nn dir, avek seki ansien gouvernman travayis inn fer, bannla ti pe get zis zot bann kamarad. Pa bliye Betamax, Bramer Bank, laplaz Trobis, e ou konn le fame airport ki ti pe donn sa a lasirenn. Alor, dan zot panik, zot pe gore lor nou yer. Tou seki zot pe dir, zot nek pe esey azout lor nou bann mezir. Zot pena nouvo lide, zot pa kapav inove. Me les mwa anons zot enn lot mezir ankor ki nou pou fer dan nou prosin manda. Mo kone, e dayer, kan mo ekout yer seki inn dir, pe dir medikaman pou gratwi. Medikaman dan lopital, li deza gratwi, papa. Hein? Zot pa al lopital, zot pa kone. Be nou, seki deza lopital pe fer, pe donn medikaman gratwi. Nou, nou pou etann sa mezir la, kan ou al dan le prive, li pou aplikab pou medikaman gratwi pou tou dimoun. Savedir, kan ou al konsilte enn medsin dan prive, ki li ou, ki li ou zanfan, ki li ou tizanfan, kan zot pou gagn enn lordonans, enn preskripsion, zot pou al lafarmasi, zot pou aste zot medikaman, sa medikaman la, li pou gratwi. E ou kone, kan mo dir enn zafer, mo fer li, mwa. E tan ki mo la avek mo gouvernman, nou pou kontign ged zot e nou pou kontign amelior zot lavi. Donk, les mo termine. Mo dir a zot, dan lavi, ena bann moman kot nou bizin pran bann gran desizion. Nou pran tou kalite desizion. Nou pran bann desizion toulezour, me ena bann moman kot nou bizin pran bann gran, gran desizion. E pou ariv enn moman, biento, kot zot pou aple a pran enn gran desizion pou determinn zot lavenir, lavenir zot zanfan, lavenir zot tizanfan. Alor, mwa, mo pe pilot enn trin, enn trin de devlopman, enn trin kot ena progre, enn trin kot ena linite nasional, enn trin kot tou dimoun ki'nn monte de tou kominote pe benefisie. E sa trin la, mo kapav dir zot, li solidman lor ray. Alor, mo dir zot, reflesi bien, napa fer erer, mont dan sa trin la, napa tas lor lagar. Sinon, ou konn so konsekans. E mo ena konfians ki ansam, nou pou kontigne fer Moris site kouma enn lexanp. Mo dir zot bonn fet. Mersi boukou.